2022. Masih peringkat Acara akhir. disemarakkan lagi dengan penyampaian Tazkirah Hijrah oleh Yang Mulia Awang Muhammad Yusof bin Haji Abdul Majid, Pegawai Tugas-Tugas Khas Tingkat 2, Kementerian Hal Ehwal Ugama. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bini'matil iman wa hadana ala dinil Islam. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh alladzi ba'athahu bil haqqi basyiran wa nadhira wa da'iyan ilal haqqi bi idnihi wa sirajan munira. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Menghadap ke hadapan majlis Kebahdulian yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hasan Al-Bulkiyah Mu'izzuddin wad Daulah Ibn Al-Marhum Sultan Haji Umar Ali Saifuddin Sa'dul Khair wad Din, Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam, ampun beribu ampun. Dengan penuh hormat dan ta'zim, hamba ke bawah duli Tuan Patik menjunjung limpah kurnia perkenan ke bawah duli Tuan Patik bagi menyampaikan ceramah kepada para hadirin di majlis sempena sambutan awal tahun 1444 Hijrah dan memohon keizinan bagi menggunakan bahasa biasa dalam ceramah yang akan hamba ke bawah duli Tuan Patik sampaikan ini. Peristiwa hijrah ia bukan hanya sekedar lembaran sejarah yang menceritakan perpindahan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan sahabatnya daripada kota Mekah Al-Mukarramah ke kota Madinah Al-Munawwarah, tetapi ia adalah momentum yang bersejarah yang menjadikan umat Islam secara resminya sebuah negara yang berdaulat dan diakui keberadaannya di pentas dunia antarabangsa. Kegemilangan dan kehebatan ketamadunan Islam yang kita lihat pada hari ini tersebar luas di seluruh pelosok dunia, bermula daripada kesan momentum hijrah di bawah didikan dan kepimpinan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan ketaatan serta kepatuhan para sahabat ridwanullah alaihim ajma'in. Dalam perjalanan mengejar cita-cita yang diimpikan, menuju wawasan yang didambakan, pasti jalan tersebut tidak sunyi daripada ranjau dan onak duri. Pasti pelbagai warna dan rasa akan diharungi. Oleh yang demikian, antara nilai-nilai pengajaran dari peristiwa hijrah yang dapat kami ambil adalah kepribadian yang ditampilkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam di sepanjang perjalanan tersebut, dan bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam mendidik jiwa-jiwa yang tangguh para sahabatnya dengan nilai-nilai sabar, ikhtiar, tawakal dan berdoa dalam apa jua ujian yang dihadapi. Tatkala berhijrah, tidak ada harta benda untuk dijadikan bekalan, sehelai sepinggang dibawa berangkat tanpa sesalan. Tatkala berhijrah, kampung halaman berat ditinggal, namun langkah tetap dihayun dengan jiwa yang kental. Tatkala berhijrah, ada keluarga yang terpaksa berpisah. Namanya manusia pasti terasa susah, namun hijrah tetap menuju ke Madinah, mengenang janji Allah, hilang gelisah. Ya, jiwa-jiwa kental, penuh sabar, gigih berikhtiar, tawakal dengan penuh keyakinan dan tidak berenggang berdoa, itu adalah aset yang penuh berharga bagi pembangunan sebuah negara menuju wawasan yang katani impikan. Bak kata Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu an yang dipetik daripada kitab Al-Mustadrak Imam Al-Hakim. Suatu ketika Sayyidina Umar Al-Khattab berada di sebuah ruangan yang besar bersama dengan para sahabat. Sayyidina Umar Al-Khattab pun mengatakan, "Tamannau, berimpilah kamu." Dalam erti kata yang lain, sebutkan apa yang kamu impikan. Maka seorang sahabat berdiri sambil mengatakan, "Atamanna law anna hadha ad-dar mamlu'atun dhahaban fa anfiqhu fi sabilillah." Wahai Amirul Mukminin, aku mengimpikan andai ruangan ini dipenuhi sepenuh-penuhnya dengan emas, lalu aku infakkan di jalan Allah. Diiyakan oleh Sayyidina Umar Al-Khattab, tapi dikatakan lagi, "Tamannau, berimpilah kamu." Seolah-olah belum berpuas hati dengan jawapan tersebut, seorang sahabat lain berdiri sambil mengatakan, "Aku berimpi andai ruangan ini dipenuhi dengan batu permata dan mutiara, kemudian aku infakkan di jalan Allah Subhanahu wa taala."
diiyakan oleh Sayyidina Umar. Lalu dikatakan lagi, tamannau, berimpilah kamu, masih belum merasa puas dengan jawapan tersebut. Ketika itu para sahabat hanya mengatakan, ma nadri ya Amirul Mukminin, kami tidak tahu apa lagi ya Amirul Mukminin, seolah-olah tidak ada yang lebih baik lagi yang daripada yang sudah kami sebutkan. Maka Sayyidina Umar Al-Khattab mengatakan, atamanna law annaha mamlu'atun rijalan mithla Abi Ubaidah bin Jarrah, Mu'adz ibn Jabal, Salim maula Abi Hudzaifah wa Hudzaifah ibn Yaman. Aku berimpi andai ruangan ini dipenuhi dengan sahabat-sahabat sepertinya Abi Ubaidah bin Jarrah, Mu'adz ibn Jabal, Salim maula Abi Hudzaifah dan Hudzaifah ibn Yaman. Para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, tidak syak lagi bahawa sahabat-sahabat yang nama-nama mereka itu disebutkan oleh Sayyidina Umar Al-Khattab adalah sahabat-sahabat yang cukup hebat, yang mereka itu tercatat di dalam sejarah dengan tinta emas. Dan jelas pula pada pandangan Sayyidina Umar Al-Khattab bahawasanya mundur atau majunya, kuat atau lemahnya suatu ketamadunan itu, ia bukan hanya sekedar bergantung kepada kekuatan ekonomi yang mapan atau kepada kekayaan alam yang melimpah, tetapi ia bergantung kepada model insan yang memiliki akhlak yang murni, takwa yang tinggi, ikhlas lagi mandiri, sabar bila diuji, ikhtiar sepenuh sekuat hati. Mereka sentiasa bertawakal kepada Allah yang Maha Merahmati, dan mereka penuh yakin dengan doa yang mereka pohonkan pada Allah Subhanahu wa taala. Para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kepribadian yang pertama adalah sabar. Sabar bermaksud bertahan dalam kebaikan. Bersabar bermaksud taat melaksanakan tujuan, mencapai yang dicita-citakan serta merealisasikan visi yang dicanangkan. Bersabar bermaksud tetap bertahan ketika orang lain berguguran dan berjatuhan. Bersabar bermaksud tetap mendaki ketika orang lain sudah berhenti dan mundur diri. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabar tatkala mendapat tantangan, siksaan dan cemuhan. Firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Anfal ayat ke-30, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa idh yamkuru bikal ladzina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Dan ingatlah, yakni wahai Nabi Muhammad, ketika orang-orang kafir musyrikin itu menjalankan tipu daya terhadapmu untuk menangkap dan menahanmu atau membunuhmu atau mengusirmu keluar, yakni daripada kota Mekah. Mereka merancang tipu daya, yakni untuk membunuhmu, dan Allah menggagalkan tipu daya mereka. Wallahu khairul makirin. Allah jualah sebaik-baik pembalas tipu daya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabar dengan pemboikotan 3 tahun oleh kaum musyrikin Mekah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabar tatkala diusir keluar daripada kota Taif dengan dilontari bebatuan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabar dengan cobaan untuk merosakkan karakter baginda yang mulia dengan panggilan-panggilan dan tuduhan-tuduhan yang menyakitkan. Ada pula para sahabat yang mereka yang ditindas dan disiksa dengan baju besi yang dipanaskan. Ada yang diseret di atas bara api yang membakar. Ada yang ditindih dengan batu besar di dadanya, di bawah terik matahari yang memanas, di atas gurun padang pasir yang membakar. Mereka tetap beriman, mereka tetap bertahan. Ya, kesabaran itu bererti memilih untuk bertahan, kerana di dalam kesabaran mereka telah menemui kemanisan. Para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kepribadian yang kedua adalah berikhtiar. Bersabar bukan bererti kita ni duduk pasif tanpa melaksanakan apapun pembaikan dengan hanya sekedar menerima cubaan dan ujian. Kalau ikut rasa, memang lebih ingin duduk teranah di Mekah, kerana itulah watan tempat tinggal dan tempat dilahirkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam mengenai tentang kecintaannya kepada kota Mekah, wallahi innaki la khair ardillah wa ahabbu ardillahi ila Allah walaula anni ukhrijtu minki ma kharajtu. Demi Allah, sesungguhnya sebaik-baik bumi adalah engkau dan negeri Allah yang paling dicintai oleh Allah. Kalau bukan lantaran aku diusir keluar daripadanya, maka aku tidak akan keluar. Kalau ikut nafsu, mau saja dipilih harta, pangkat dan takhta yang ditawarkan oleh musyrikin Mekah.
Namun pendirian Nabi kita ni sallallahu alaihi wasallam tetap teguh dan tegar. Law wada'u asy-syamsa fi yamini wal qamara fi shimali ala an atruka hadzal amr ma taraktuhu hatta yudhhirahu Allah au ahlika fi. Demi Allah, kalaupun matahari diletakkan di tangan sebelah kananku dan bulan di tangan sebelah kiri, untuk aku meninggalkan amanah risalah ini, maka sungguh tidak akan aku tinggalkan sehingga Allah memenangkannya atau aku binasa melaksanakannya. Perjuangan tetap harus diteruskan. Perintah Allah tetap harus dilaksanakan. Wawasan gemilang tanpa ikhtiar yang gigih tidak akan dapat diraih. Itu hanya tinggal angan bagai pungguk rundukan bulan, yang secupak takkan jadi segantang, yang sehasta takkan jadi sedepak. Perjalanan dari Mekah ke Madinah mengambil masa tidak kurang daripada 7 hari perjalanan. 450 km menempuh lembah dan bukit bukau dengan batu yang bertajaman. Jika Allah Subhanahu wa taala berkehendak, boleh saja disediakan bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan Sayyidina Abu Bakar kenderaan semisalnya Buraq yang pernah dikelunggang oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam peristiwa Isra dan Mi'raj, daripada Masjidil Haram di Mekah menuju ke Masjidil Aqsa di Palestin dalam satu malam sahaja. Namun perjalanan berliku dari Mekah ke Madinah ditempuh dengan berjalan kaki dan menunggang unta. Persoalannya, kenapa para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala? Kenapa tidak disiapkan saja Buraq untuk memudahkan perjalanan hijrah, atau dibawa saja oleh malaikat Jibril alaihi salam seperti mana peristiwa yang menembus 7 petala langit? Jawapannya, supaya kita ni umat Nabi sallallahu alaihi wasallam dapat bercontoh. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga adalah manusia seperti kita ni, perlu makan dan perlu berehat. Dan agama Allah Subhanahu wa taala itu ada sunnatullahnya, ada ketetapan-ketetapannya. Menegakkan kalimah Allah Subhanahu wa taala perlu ada perjuangan, dan itu ditunjukkan sendiri oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam agar dapat dijadikan teladan oleh umatnya hingga ke akhir zaman. Bab peribahasa Melayu, jika tidak dipecah ruyung manakan dapat sagu, jika tidak dikayuh perahu manakan sampai tempat dituju. Cerminan semangat amal ikhtiar juga pernah ditunjukkan oleh sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam momentum hijrah. Antara sahabat yang sehelai sepinggang meninggalkan Mekah menuju ke Madinah namanya adalah Abdurrahman bin Auf. Setiba sampai di Madinah, dipinta oleh Abdurrahman bin Auf untuk ditunjukkan di mana pasar supaya ia dapat berdagang. Sampai Madinah sehelai sepinggang. Namun tatkala kewafatan Abdurrahman bin Auf, dicatatkan kekayaan yang ditinggalkannya adalah 3.2 juta dinar, seperti mana yang dikutip di dalam Fathul Bari oleh Imam Ibn Hajar Al-Asqalani. 3,000 ekor kambing, 1,000 ekor unta, 100 ekor kuda, seperti mana yang dikutip di dalam kitab Al-Bidayah wan Nihayah Imam Ibn Kathir. Itulah dia inti daripada ikhtiar, pantang menyerah dalam apapun jua rintangan yang dihadapi. Kalau cukup membawa beras, ada rezeki dapat menggulai. Kalau hidup bekerja keras, ikhtiar menjadi, niat pun sampai, insya-Allah. Para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kepribadian yang ketiga adalah tawakkal 'ala Allah. Apa makna tawakkal? Tawakkal, kata Imam Ibn Rajab Al-Hambali, membawa maksud hakikatnya adalah menyandarkan hatinya sepenuhnya kepada Allah Subhanahu wa taala di dalam apapun maslahah yang ingin diraih dan menolak apapun kemudaratan di dalam urusan dunia ataupun akhirat. Tawakal itu adalah amalan hati yang menyandarkan segala urusannya kepada yang dipercayainya, yaitu Allah Azza wa Jalla, sedangkan anggota tubuh badannya masih gigih berusaha untuk mencapai apapun yang ditujunya. Perhatikan di dalam sirah, seusai peperangan Uhud tahun ketiga setelah hijrah, baru semalam sampai di kota Madinah, belum hilang kepenatan, darah masih segar mengalir. Terdengar pula desas-desus daripada kaum musyrikin Mekah mengumpulkan sejumlah pasukan yang cukup besar untuk menyerang kota Madinah dengan tujuan untuk menggerunkan hati orang-orang beriman. Apakah reaksi Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan para sahabat tatkala mendengar khabar angin yang menggelisahkan ini? Justru iman mereka semakin bertambah. Fazadahum imanan wa qalu hasbunallah wa ni'mal wakil.
Mereka bertambah iman mereka sambil lidah mereka mengatakan, cukup bagi kami Allah sebagai pelindung, dan Allah jualah sebaik-baik pelindung. Tawakal itu menambah iman. Tawakal itu menambah keyakinan dan ketenangan, kerana ia bersandar kepada yang maha hidup, lagi maha menghidupkan. Para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, yang terakhir, kepribadian yang keempat, yaitu berdoa. Berdoa itu adalah permohonan. Berdoa itu adalah ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Permohonan daripada siapa kepada siapa para jemaah? Permohonan daripada makhluk kepada Al-Khaliq. Permohonan daripada yang hamba yang seorang yang kerdil kepada yang menciptakannya. Namanya seorang hamba pasti banyak keperluan untuk dipenuhi. Namanya seorang hamba pasti banyak kelemahan untuk diperbaiki. Lebih banyak meminta daripada memberi. Banyak hajatnya. Bila ia lapar, ia perlu untuk makan. Bila ia dahaga, ia perlu untuk minum. Bila ia penat, ia perlu untuk beristirahat. Bila ia berduka cita, ia perlu bersukaria. Dan Allah Subhanahu wa taala Al-Mujib adalah maha suci daripada segala keperluan ini. Ya, antara nama Allah yang maha indah itu para jemaah adalah Al-Mujib, yang maha mengabulkan doa. Dia menanti-nanti saat-saat hambanya menadah tangan, merendahkan diri memohon kepadanya. Tidak ada istilah jemu di dalam mendengar keluhan dan rintihan hambanya, walau setiap saat berulang kali meminta dan meminta lagi. Tidak pula ketani diminta untuk berdoa yang banyak kepada Allah untuk ketani dikecewakan. Bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna rabbakum tabaraka wa ta'ala hayyun karimun yastahyi min 'abdihi idza rafa'a yadayhi ilaihi ay yaruddahuma sifran." Sesungguhnya Tuhan kamu adalah maha pemalu, maha pemurah, lagi maha mulia. Dia malu tatkala hambanya memohon, menadahkan kedua tangannya memohon pada Allah, sedangkan ia pulang dengan tangan yang kosong. Para anbiya, mereka itu gemar berdoa. Mereka tidak pernah berputus asa dalam doa mereka. Bahkan mereka sentiasa larut dalam keasyikan munajat mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Perhatikan doanya Nabi Zakaria alaihi salam tatkala memohon zuriat pada Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qala rabbi inni wahana al-'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba wa lam akun bidu'aika rabbi syaqiyya. Dia berkata, Tuhanku, sesungguhnya tulangku telah pun melemah dan kepalaku telah pun dipenuhi dengan uban. Namun wahai Allah, aku tidak pernah hampa berdoa kepadamu. Apa jawapan Allah Subhanahu wa taala kepada doanya Nabi Zakaria ini? Ya Zakaria, inna nubashshiruka bi ghulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiyya. Wahai Zakaria, sesungguhnya kami menyampaikan kabar gembira kepadamu dengan kelahiran seorang anak lelaki bernama Yahya yang belum pernah kami memberikan nama itu sebelumnya. Nabi Ayub alaihi salam, seorang nabi yang pernah ditimpa dengan suatu penyakit yang tiada taranya, pernah berdoa kepada Allah. Wa ayyuba idh nada rabbahu anni massani ad-dur wa anta arhamur rahimin. Nabi Ayub AS ketika ia berdoa kepada Tuhannya, wahai Tuhanku, sesungguhnya aku ditimpa dengan penyakit dan Engkau maha pengasih daripada sekalian yang pengasih. Apa jawapan Allah Subhanahu wa taala kepada doanya Nabi Ayub alaihi salam ini? Fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dur ila akhir ayat. Maka kami perkenankan doanya, lalu kami menghapuskan penyakit yang menimpanya. Dengarkan pula doa Nabi kita ni, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tatkala doanya mendayu-dayu dalam hatinya, bersedih tatkala diusir keluar daripada kota Taif. Allahumma ilaika ashku dha'fa quwwati wa qilla hilati wa hawani 'ala an-nas ya arhamur rahimin anta rabbul mustad'afin wa anta rabbi. Allahumma ya Allah,
kepadamu aku mengadukan kelemahanku, kekurangan daya dan upayaku di hadapan manusia. Wahai Tuhan yang Maha Rahim, Engkaulah Tuhan orang-orang yang lemah dan Engkau adalah Tuhan pelindungku. Para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, bermesralah dengan berdoa, sehingga bukan hanya isi doanya, tetapi berdoa itu sendiri menjadi hajat dan penghibur lara hatinya. Belumlah menjadi seorang hamba yang sejati, tulisnya Imam Ibn Athaillah As-Sakandari, sehingga kita lebih menikmati kemesraan dengan Sang Maha Pemberi daripada sekadar pemberiannya. Para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, inilah dia keempat-empat kepribadian menuju wawasan yang gemilang yang dapat kita ini sampaikan sebagai pengajaran di antara banyaknya hikmah dan i'tibar di dalam perjalanan hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bersabar dan teguh apa jua yang ditempuh, ikhtiar yang bersungguh tak mudah mengeluh, tawakal pada Ilahi menghiasi diri, dan doa sepenuh hati sepanjang hari. Ampun beribu ampun. Demikian saja hamba ke bawah Duli Tuan Patik dapat sampaikan di majlis ini. Hamba ke bawah Duli Tuan Patik menjunjung beribu ampun jika terdapat suruk langkah, tersilap bahasa dan kata-kata yang kurang manis di sepanjang pengongsian hamba ke bawah Duli Tuan Patik itu tadi. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.